Šukar alen amenca ani nevi phengi edicija pe Romani čhib. Trujal o palune 24-orja ani molekularuni mikrobiologija testirisale 404 mostre, kote rezultisale 276 pozitivune o vipja e kovid-19. Ohto džene javerinde dživdipe, kote o generaluno gendo e vikimiengo si to 185. Sastardile 153 pacientja. Numaj aktivune o vipja si to ani Kosova 3201. Phanglo akale e Nacionaluno instituti e publikune sastipesko apelingja ko dizune, kaj ma te pakjan e vakeripienge kaj nane virusi, thaj o them lela financiona žutipe vaš o mule džene kotaro kovid-19. Ačhoven amencar vaš te informingjon amen majbul. Sar so vakergjam, ano generaluno sastipesko kher ani Peja trujal o 24-orja registrisale duj meripeske o vipja. Jekh pacienti 78 beršuno konfirmime pozitivune kovid-19 javeringja po dživdipe, sarini jekh pacienti 71 beršuno numaj pandar na kerde oleske testi. Aktuelno ano akava sastipasko kher tretiringjona 77 pacientja e kovid-19. Prekal jekh pendžaripe vaš o medije, 32 pacientja si ton e oksigeneski terapija, efta pacientja si ton ani phari situacija, numaj javer pacientja si ton ani stabiluni situacija. Trujal o palune 24-orja pandar jekh personi kotar e Suhareka mulo palo infektipe koronavirusea. Vaj o kosovako prezidenti Hašim Thači avdive adžukergja ano bešipe e Skender Husene, themesko koordinatori vaš o dijalogo e Srbija. Prezidenti Thači bahtakergja panda jekh ver vaš olesko anavipe ano akava obligipe. Mothavindoj pakjavipe kaj e eksperienca thaj leske angažipea o Huseni ka koordininel akava procesi ano dromipe maj šukarno. Šeruno e themesko vakergja kaj ano Bruksel mangla pe te vakeren jekhuno vaš o ljekanipe agorutno, kova ka anel reciprokuno pendžaripe. Prezidenti Thači thaj koordinatori vaš o dijalogi vakerde ini vaš o mangipe e phikuipesko akale procesesko kotar o deputetja e Sombešipaske, vakerindoj kaj kreiripe e politikune unitetesko si to dendo vaš o sukcesi ano dijalogesko procesi. Numaj ini o šeruno ministri Abdullah Hoti pendžardilo avdive kotar o themesko koordinatori vaš o dijalogi Skender Huseni, vaš o dijalogi e kosovaka delegacijako e Srbija ano Bruksel. Ini šeruno ministri Abdullah Hoti pendžardilo avdive kotar o themesko koordinatori vaš o dijalogi Skender Huseni, vaš o dijalogi e kosovake delegacijako e Srbija ano Bruksel. Ano jekh pendžaripe vaš o medije raipesko, vakergjola kaj o Huseni pendžargja e šerune ministre Hoti ini vaš oleske bešipja aver mahatne maškar kola ini e ažutipaske sekretarea vaš Evropa thaj Euroazija ano Amerikako themesko departamenti Filip Riker. Numaj ani javeri ge ministri andrune bukjenge thaj Europol parafinde lekanipe LDI-pesko, akava lekanipe ka ažutinel e Kosova ano ačhavipe krimesko thaj terorizmesko. Ministri e andralune bukjengo Agim Veliu, kova parafingja akava lekanipe, vakergja kaj ov ka vasinel tha zorakerel o kapacitetja e Kosovake ano maripe e kriminalitetesko. E parafipe akale bukjake lekanipesko zorakergjam thaj avansingjam e buti ano maripe organizime krimesko, terorizmi thaj javer forme e krimeske, vakergja o Veliu. Kriminaluni grupa na pendžarla e samatranda, vakerindoj kaj e Kosova sine hendikepirime kotar o nanipe e informacijengo ano realuno vakti, resipea te ačhavgjol akava fenomeni. Šefa Evropaki Unijake ofiseski ani Kosova Natalija Apostolova vakergja kaj akava lekanipe bajarla o niveli e LDI-pesko maškar o evropijuno bloki e Kosovako. Kosovaki ministre e avrune bukjengo Meliza Haradinaj prekal jekh lil rodingja kotar o egzekutivuno direktori ko Apple, Tim Cook, kaj e Kosova te khuvgjol ani karta ko Apple. Ministra Haradinaj kergja pe džanipe kaj jekhe akavutne ljileja oj direktingja e Apple pe 23. julea, kote rodingja sigutno ljeipe badžakiengo vaš te prezentingjol konkretuno e Kosova e samatrandencar akceptime e maškarthemutnendar ano servisipe kotaro Apple Maps. Ano lako ljil Haradinaj stubla ljepargja o fakti kaj o kosovako biumlavdipe ani laki samatranda si to pendžardi kotaro duj trinencar e thanengo ani lumija. Numa o kosovake gastronomija dikerdi jekh anglo pendžaripeski akcija, phanindoj o lokalija vaš jekh sahati, thaj ano simbolikuno drom deindoj o naktarija ano sombešipe thaj raipe. E protesta dikerdili sar sebepi e ljele masengo vaš o kovid-19 thaj na deipe ekonomikune ažutipesko. Olengo mangipe si kaj te cidingjol o ačhavipe vaš te keren buti kotar e ora 21 dži pe ora 5 e javinako. O kosovako raipe dengja pe džanipe kaj ano avutne dive si te ridiklargjon o mas e mamuj o bukljaripe koronavirusesko. Prekale asocijacija e kosovake komunengo, ano mase kola si te rinotingjon si te oven ini e gastronomijake. Vaj e kosovake islamjuni jekhlin lela decizija kaj ano dive festako e Kurban Bajramosko te palikergjol numa o namazi e Kurban Bajramosko, bizo namazi e sabaesko. Kosovaki islamjuni jekhlin informinla kaj lele jekh decisipe ano dekordipe kosovake instituciendar, ano rami e festako e Kurban Bajramesko, koja si te adikergjol paraštuj dive 31. junea. Dikhindoj ani pandemijaki situacija sar kaj ano dende mase vaš o nabukljaripe nasvaljipesko, o muftija Trnava lelja jekh decisipe, prekalo o thav 47 thav 1 e konstitucijako e islamjune jekhlinako e Kosovake Republikako. O decisipe vakerla kaj na si te paljikergjol o namazi e sabaesko ano ljeparno dive, o paljikeripe e Kurban Bajramesko namazi si te paljikergjon pe ora 6:03, o džemati si te oven ano džamije 10 minutja anglo paljikeripe. E hutba e paljikeripeski našti ovla budride sar 10 minutja, mangla pe te adikergjon o mase mamuj o bukljaripe nasvaljipesko, e dezinfikeripe, adikeripe maskengo, adikeripe distancako, na budride sar 50 paljikerutne ani džamija thaj javer. Titomir Vešel si Rom aktivisti kotaro Prizren kova muthavla o pharipe ano vakti e pandemijako, numa ini dela mesaži vaš o garavipe kotaro ljeparno nasvalipe. Numa akana ačhili ke sa akala aktivitetija tere ačhili ano momenti e pandemijako, sar phiravena akala dive e pandemijako, hari but te muthav. Pa sa te phena tuke, o Daut. Kija pandemija si te nani samo vaš amenge, bitivija Evropa. Ko lela kan, ko džanela etra respekti ma butavori ke pandemija si te džače ka nambore. A mi sa na ka phena muzika, na oven o bijava, na ko, a mi sijam de mesako kote e kojtja, sa te phena tuke. Phena na be ja hovaibe, ja ka nani hovaibe to. Ko be tumen inandrinena? Me inandrinava 99 posto. Inandrinava. Se diklo si me akenca da, diklo si me ano Facebook, ja diklo si me ano kala intervju ka dena ko sa inandrinava. Odova. Sar phiravena ano kava vakti e pandemijako dživdipe, džana kaj but hari džene kerena buti e familijatar. Pa ake kerela o čhavo buti, pa hari kerela buti, e romni kerela buti, pa hari. Pa me da Nikola da kaj 1 sahati, 2 sahati te bašala, pa anka dova da čhinde, demek kaj ka, giričina, elhamdulillah, Devlesta, giričina. Sine tumen pharipe akala štar masek akana? Sine amen dova sekreti de na sijam inandrime, na hovaibe, na kova, na kova, već kanalo, tamam, demek, a diafora. Anka o gendo bajrola divesta po dive. Si javer, kodini pe o Roma javer, gandinena ano kava, na? Anka akale masekesta, se Angle duj trin masek kaj sine, da phenena sine ova ibe, na kova, na ka mukhen o bijava, na kova. On džače ko bijava mukhle, paražene. Paražene, tu kanlija te dikhe o kamarnjerja 13. Kala kaj sliminena siton efta. Ko bakrena dote? Ine o muzičarja. Muzičarja, da, ake. Kaj e hala, kaj e teza, kaj e doa. Ni than nani e džamutreske, e borjake. Paražene, na ola. Pošukar hič, pošukar kaj čhinde, se tele nambore pe. Numaj, hari kerde pharipe da vaš muzičarja? Ema kerde anka, kana si te sakaske, amenge da anka. Amen na ova, kada kabadaija, da me, seske čhingjen o bijava, ja kova. Odova si to. Me pa keva kaj ke festa kava na ul. Na, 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 ke festa na. Ke festa na ni ul kava. Kana si to Evropa bitivija, anka. Sar si pe meteorologija, avdivuno sama eno majbaro kotor e divesko sine putardo sama e khamea, kote o diveski temperature resle dži pe 25 Celzijusja. Numaj ini tahara džukergjola te ovel tato taj putardo sama e khamea, kote o diveski temperature si te resen kotar o 27 dži pe 30 Celzijusja. Akava sine sa so gacargjam vaš e nevipenge edicija pe romani čhib. Mangaja tumenge šukar no palo mes, mer dive thaj šukar ne rat.